Woy, ki pe dir? Eski to pe slay for-for la? Parski mwa, mo pe slay. Desam 2008, se dat ki mo'nn vinn Moris. E se enn de bann dat pli inportan pou mwa, se parski se a se moman la ki mo journey inn koumanse a Moris. E mo rapel, kan mo ti fek vinn Moris, se te vreman enn clash of culture, parski mo'nn abitie, mo'nn ne an Itali. E an Itali, se vreman enn lavi sel, to al to travay, to al to lekol, e to vinn to lakaz, to manze, bon, se tou. Me a Moris, se te vreman enn ekla de zwa, kan tou fami inn reini, e mo'nn koumans aprann enn tipe bann fet ki fer a Moris, mo'nn koumans manz enpe bann manze morisien, e mo'nn koumans kone kisannla ki mo tchatchi, kisannla ki mo tchatcha, kisannla mo granmer. Se te vreman enn moman de, mo'nn vreman santi mwa inn grandi sa ler la kelkepar, koumadir, mo'nn vreman santi ki, vwala, mo ti pe rat extra boukou zafer kelkepar, kan mo ti pe res an Itali, mo pa ti vreman konn lafami a se pwin la. Donk, pran lanfans, koumadir, sa sanzman ki mo'nn fer depi Itali, mo'nn vinn Moris, mo'nn res avek mo fami, mo mama ek mo papa ti avek mwa. Aster la, kan mo realize, mo santi mwa vreman for e osi, alepok, to pa realize a ki pwin to for, me aster la, kouma mo realize kouma mo'nn fer fas a sa sanzman la e kouma mo'nn fer fas avek sa diferan lifestyle la, sa fer mwa gagn lanvi tap mo zepol enn tigit e osi vinn enn tigit pli, santi mwa enpe pa fier, me achieved e for. Le deziem dat, se le 11 zanvie 2009. Se kan mo'nn repran, sa pa repran, savedir mo'nn koumans lekol pou lapremier fwa a Moris. E lekol apel Hampstead Junior School. Se vreman enn lekol ki inn pran letan avek mwa. Odebi, kan mo ti fek vinn Moris, boukou dimoun ti pe dir koumsa, met li ninport ki lekol. Me selman, mo bann fami inn dir koumsa ki lefe ki li fek rant Moris e ki li enn tifi, li pa vreman familie avek boukou zafer a Moris. Donk, li preferab ki kouma nou met dan enn lekol kot li gagn personal attention, li gagn enn soutien, so bann prof vreman la pou li. E Hampstead Junior School a ete lekol ki'nn vreman ed mwa kote mo kominikasion, ke se swa an angle, ke se swa an franse, zot inn pran pasians avek mwa. Si zordi mo retrouv mwa pe koze devan enn kamera e ke mo ena confidence kelkepar pou koze, se mo ena boukou de rekonesans anver Hampstead Junior School. E se laba ki kouma zot inn vreman donn mwa sa confidence la, zot inn montre mwa kouma koz angle, zot inn montre mwa bien kouma koz franse. Donk, vreman, vreman grateful. Premie fwa ki mo'nn rant lekol Moris, se te extraordiner parski nou'nn dans enn ti sega, parski se te la premie zour lekol, se te, kouma dir, premie zour lekol ki'nn koumanse an zanvie. E ti ena enn ti dans sega, ti ena, donk se la ki mo realize, waw, donk, eski se ladan ki mo pe, kouma dir, grandi la, mo pe grandi dan enn plas osi antoure, osi, vreman nice lanvironnman. Donk, si zordi vreman mo ena, mo kapav kominike, mo ena enn confidence kan il s'agit de parle, de, kouma dir, lamanier mo explik mwa, mo exprim mwa, se vreman enn gran remersi. Mo vreman remersie Hampstead Junior School pou sa. Ver finision kolez, mo ti pas enn tipe par bann ti problem a lekol, ostracism, mo pa ti ena kamarad, mo ti bien tousel dan mo kwin. E sa ti pe vreman fatig mwa. E enn moman, mo ti bizin distrer mwa, e se la kan mo'nn met TikTok lor mo telefonn e mo'nn koumans fer bann video. Donk, mo premie video ki mo'nn met lor TikTok ki'nn viral, se te le 19 mars 2022. E mo ti ankor an HSC, mo ti dan mo dernie lane HSC, mo dernie lane kolez. E mo ti bizin zafer pou distrer mwa a se moman la, e mo'nn desid pou fer lakomedi, parski depi tipti mo fami abitie dir mwa ki mo bien komik. Donk, apre ki mo'nn fer sa, soutien ki mo'nn gagn de lapar de lodians morisien sur TikTok, se te extraordiner. Donk, mo vreman, vreman grateful pou sa dat, le 19 mars la. Se vreman enn dat ki'nn fer mwa realize ki, ok, Donk, mo vreman ena potansiel kote komedi, then why not? Kouma kontign ladan mem. E wi, donk le 19 mars, mo fer enn ti video lor Fas 2, mo pa kone zot konn enn tipe le konsep de primer, ki malerezman, zordi zour pena tro boukou sa bann memwar ki nou pase pandan ki nou ti dan primer la, me mo'nn esey, kouma dir, met enn ti lanfaz lor la. E sa inn bien marse, boukou bann Morisien inn kontan, e mo'nn kontign ladan mem ziska ki zordi, semin de komedi, kouma dir, ki mo ti pe fer, le TikTok, li'nn ouver boukou bann lezot laport, e mo vreman, vreman grateful pou sa. Lodians kontign ogmante, e mwa osi, mo gratitid anver lodians kontign ogmante. Ankor enn dat ki extra inportan pou mwa, se le 21 me 2023. Se enn dat ki vreman res dan mo leker. E ofet, kan mo'nn fini mo HSC, e mo ti ena pou rant liniversite, ti ena enn gap, nou'nn desid pou al Itali ek Laswis. E Itali, kom dab, sa se mo pei natal, mo vreman, kouma dir, atase kelkepar. Me nou'nn desid pou al Laswis parski ti ena enn koup ti vinn Moris e mo mama, li enn chef pizza. Bann la ti extra kontan so pizza, ek zot dir li kouma, be kan to vinn Laswis, vinn fer enn letour kot nou, nou pou host zot antan ki, kouma dir, Morisien, nou pou get zot laba. E nou dir, why not? Nou'nn desid pou ale. E mo rapel kouma lapli ti pe tonbe Itali e nou'nn pran sa TGV la pou nou al Laswis. E kan to rant Laswis, se vreman enn mond diferan. Sete enn extra avantir. Kouma ti ena enn espes enn tinel, e kouma to fini, ofet, to rant dan sa tinel la kan to ankor pre avek Itali, e kan to sorti, to fini ariv Laswis. E finalman, ti ena gro lapli Itali, me kan to rant Laswis, gro soley, partou ver, partou vas, ti ena bann zoli ti lakaz an bwa, e sa inn vreman sanz mo perspektiv lor lemond, e mo'nn realize a ki pwin diferan plas, li ena enn diferan lenerzi, li ena enn diferan, sete vreman enn eye-opening vwayaz pou mwa. E tou seki konsern so manze, so plas, lamanier zot prop, lamanier, kiltir, zot bann plas, zot places of interest, a ki pwin zot gard zot bann larivier, zot bann plas prop. Sa ti vreman, vreman intrig mwa e toultan mo'nn panse, kouma dir, si antie lemond ti swiv enn sistem kot, kouma dir, nou gard partou prop e tou, petet, kouma dir, lemond ti pou extraordiner, parski Laswis se vreman enn pei ki'nn les nou et nou vreman, kouma dir, sirpri par kalite bote enn pei kapav ena, akoz li prop e akoz li well maintained, e ki sa vwayaz Laswis la ti vreman enn vwayaz wow. Ti ena osi enn plas nou ale, apel Montagn Niesen, kot ena enn trin ki al an vertikal, e mo'nn extra touse par mo vwayaz Laswis. E si mo ti ena pou, kouma dir, enn zour, si mo ena pou aranz enn lakaz, enn lot plas, pou, kouma dir, mo al fer mo vwayaz, pou mo al fer mo bann vakans, mo ti pou fer li Laswis. Dernie, se set ane si. Donk, set ane si, an out, tou dimoun ena enn lane e ena enn mwa kot, kouma dir, zot grandi e zot fer bann zafer extraordiner. E pou mwa, sete an out 2024. An out 2024, sete enn melanz mixed emotions. Mo ti toulede fatige, epwize, me anmemtan tre, tre motive. Mo ti dan trwa konpetision. Mo ti dan konpetision Miss Universe, mo ti dan top 15 finalis, mo ti dan Miss UoM, mo ti osi finalis de Miss UoM e mo ti osi nomine de Influencer Award 2024. E sete vreman enn mwa extra hektik, kot mo pe bizin kit rehearsal Miss Universe, al rehearsal Miss UoM, kit Miss UoM so rehearsal, al Miss Universe. Sete enn mwa kot, kouma dir, vreman sete enn tes pou mwa, pou gete a ki pwin mo kapav al ofon pou fer seki mo leker pe dir mwa fer. E vreman grateful pou sa trwa journey la, parski mo'nn fer boukou bann konesans, mo'nn fer boukou kamarad, mo'nn grandi, e mo'nn gagn lokazion fer boukou bann nouvo zafer gras a sa trwa diferan evennman ki ti ena la. Donk, pou Miss Universe, mo'nn gagn lokazion fer bann kamarad extraordiner. Donk, tou bann lezot Miss, ti ena boukou bann Miss ki mo'nn kone, ki vreman, vreman zanti, korek. E nou gagn lokazion pas enn moman ansam, ti ena boukou photoshoots, nou aprann kouma vinn pli confident. Sete pa zis enn konpetision, me sete vreman enn epanouisman, sete enn evennman ki ed mwa grandi dan mo lavi. E lerla, apre sa, ti ena Miss UOM, mo ena vreman enn gran latasman pou Liniversite de Maurice. E mo gagn lokazion partisip pou Miss UOM. E Miss UOM, sete osi enn diferan lenerzi, sete enn pageant, me sete enn diferan lenerzi, vreman soude, tou bann zelev liniversite ki ti finalize, ke se swa garson, ke se swa fi, nou ti vinn vreman enn fami, nou ti pe al fer nou bann shopping, al aste nou bann linz, al get nou bann linz, bann sponsor sirtou, ki sponsor nou bann linz. Nou gagn lokazion aprann marse, aprann danse ansam. E finalman, mo resi gagn second runner-up pou Miss UOM. Mo vreman, vreman grateful for that opportunity. E trwaziem evennman, Influencers Award, sete osi enn de bann pli gran evennman ki ena dan mo lavi, parski mo gagn lokazion zwe golf, mo zwe, nou al Vallée des Couleurs, Vallée des Couleurs, kot nou fer boukou bann aktivite ansam, nou gagn lokazion vizit enn kafe, enn coffee shop dan Rose-Hill. Nou gagn lokazion al Radisson Blu, fer bann ze, treasure hunt. E laba, se enn lot fami ki mo'nn forme avek bann lezot konteni, bann lezot content creators. Sete enn melanz, enn explosion de art, de konesans. E vreman kontan, mo'nn resi gagne dan kategori Most Promising Influencer. Donk, pou mwa, sa trwa evennman la, inn vreman ed mwa grandi, parski apre sa trwa evennman la, bann opportinite ki mo'nn koumans gagne, exposure ki mo'nn gagne, e mwa mem, sa confidence ki mo'nn gagne la, sete very positive for me. Donk, le 10 out, sete final de Miss Universe, ki mo'nn klase top 15. Ek le 13 out, sete Miss UOM, kot mo'nn gagn mo second runner-up. E apre, le 17 out, sete dat kot mo'nn gagn mo Influencers Award trophy pou Most Promising Influencer. Donk, pou mwa, se pa, mo pa pou dir li dat par dat, me pou mwa, se le mwa de out mem an antie. Vreman, vreman something to be cherished and to be remembered.